Ama ukes no sutok dihi sung koibu sutok roke hawata sutok yang kele sung bu komle tong malio asu onyo aprike cibuno Khaimani sung hake tong maya ke asu nikah hina ni nung cibu nana rang rohamani rok nung bai kok samani rok ang thung si tongo ke angbo purup sarake angbo kes khaimaya anibo purup tongo purup khaina am kes yasak jago purup kring khang yasak jagya anibo record de nainai video de nainai photo de nainai thong no tongo anibo bo ani rang samani rok thong anibo purup tongo bo ano haya Khaimani rok boni mobile bo majaka ani mobile bo majaka ke barang jas nai nable ta anu de kes ro sadi salai to ni ro upa pop bo phaidi upa tok phaidi hafana ang kes ro saya lai thane salo chela sibu deura police bai rom jamani kok norok jotona jeng sawi khnar ka tange henke sibu deura khoraksa brinyo rom prewi sago tres करके photo boy salprom blackmail khai use khaima darti buri police complaint khaima bai kilani police rok joto proof evidence manai eba proof evidence collect khai paitheko chela sibu deura mano romui naharka amoni olo police rok buribe chilano face to face buskango tobui eba buskango kaham hame kok singma olo police rok tebo kaham srai srai nukha chila sibu derba I kobunyo oburinyo salbrono blackmail khai use khai thingi tongo nei police rok joto proof manino tabukbo o chila sibuno yakarlia romui naritonika Piaba sibu derwana police romsama kokno khane nukhuni borok je police complaint case khane berno blackno chaje ke ange kok phirong mung riwi tongkha chini borok sibu derma o berno kuni dino rompriya kuni dino blackmail khaya borok kini hamsala che tongo sau dati phat o police case rimani rokno rasonyadi police case Khaimani no Kifilwi Nadi nei je chela sibu derma nukhuni borok ama hake police case khane berno kok shil chawoi Hamia Saikono, Mazra Berry Shalatomni, Nogzaka. Sooner Wanka or Mang Pleonikisa, 980. Acha Tangai Narok, Kokmatuna, no Rinai Nanka, but Tamni Bagay, not Tam Sanamuzung. Minute sung ukes no sutok dihi sung koibu sutok roke hawata sutok yang kele sung bu komle tong malio asu onyo aprike cibuno Khaimani sung hake tong maya ke asung nikah hina ni nung cibu nana rang rohamani rok nung bai kok samani rok ang thung si tongo ke totai basa hini rok kahake tong ke kahake tongo ang hake ni rok na hajagui tong manchi tabok je rang chamasi chawai rotna soki bai sibuni no khungna utpat charawai samang charawai nung hake khai hai de nung hani hopon hamaya motai bu salo sungnai horo sungnai tongo motai bijar khainai Bijay bakti nung wasogoi omono sutok naika sutok de sutok yang kele sungbu je parale khainai nei haisi buno sibu deba mano rap ke si nung hake ke sadong makha banogoi nung baba si hadalai tongo ha nung baba sindal jama bosaro khibrai tongo chie nung tabok bono hai khai bile nung busu porikha ha lekha para garang gyan kotor nung ba gosibile kok saprake gitani hai khailang bu bono Norok joto hankai chela sibu derma nukuni borok je kes khalaine berno tamohne hamesa ekhen mazra beri kok salai tongka norok nukunyo mankhna tebafano je nukuni bekhati hinkai borkni borok bokune dino berno rompriya kune dino blackmail khaya hani sai tongkhata hankai police rokle tomang samang da osla sibuno romui tonikhana tomang samang tamono proof mane romui tonikhana oro belekine wana jane kok heidiba A bagi satai kelayo chela sibu derma nukuni bekhari je police case khane berno kokshil chawi hamesa yani salai tomni busik jorti koboi angkana amni bagino beribo tabok kobi kok sai kok phram reply rikha a chela sibu derma bai bahake akini simit thangsaka bahake blackmail khaye use khajama darte paithoko beri police case eba complaint khlai rina nangkana a kokrono beri bini khuktine kahmian sawi khanarka te a korok angka angbo purup tongino police case khayo te police rokbo purup manino tomung haimatone chela sibu dermano romka jodi ani thani purup evidence mungsa kari hinkai
police rokle tomang samang tamani jela sibu dermano romnaiba arono lukrok wansuna dihini saka abage ani thani joto purup tongo angte police case bo Kifilwi Nadi o jalani thani ektaga nawi chamani bo kuri ang namani tongki purup rina angthong Piawa jelale ani yago rang kebamano nawi chamarok ani auro joto purup bo tongo beri ama hake bini kebama kokno bini khani kok sawi khanarka so chini tara baitolte munai show norwa ke nanya di o berini khani kok bo je kebama kok samor and laithang jek bisini eba 2 bosor sigango cherai khorni hor khami theinani bufano iko o bakpar tomung tongi police be romjane jela sibu deborma norjoto bono sinuiman kana eba bakshi sinia tongimana jelani tomu hamia kongno tebo pulan su kamye saimana baki chini lajak sale video nati link comment or description o rizak ang bijai bok tiso matia ang neroni boskango nukjagoi sawani numa phaipila ha borok ano kok sil salai tongla ha kok haya bai ano video khailai tong ha bono toyi no ang hai no te bai neroni boskang nukjagoi sawani ma phaipila ha kubi kok no sawani hin angbo purup sarakhe angbo case khaimaya ani bo purup tongo purup khai no ang case yasak jagö purup kwrwngkhe ang yasak jagya ani bo record de nainai video de nainai photo de nainai thong no tongo ani o bo ani rang chamani rok thong ani bo purup tongo buini bwskango bo ani rang lekhaina mani rok thong no purup tongo ang purup no tui no ang bo case khaiyo purup kwrwngkhe sobar ani case no narwknai ba ang rep khaila hai sama bai borok bo narwkya ang purup phunugui rogui no borok bo narwkgo ani rang bwkwrwi ri bwkwrwi ano nung nirok rang kwrwi hi oro rang ni lob bai phaio sobo hobo ano rang chao hobo ang rang chaya bele ang ani rang no se borok se cha bele ang nirok ni rang no toma ke chamalang nirok ba gari ren roisi ren tui khok malia loan bo somalia gari loan jar ke sinirok nao o de rang rogoi sinao loan somalia ren romani hongjakla ha gari bele na phaini phaijakla ha ke sinirok ba gari phaloi loan ren romani no nirok ba rang roi maro bele ano le belai lang nirok le ani rang 10,000 rok namani purup lekhai mani rok buini bwskango namani rok ang purup phunuk rok mawo bumung bo samawo soba afro nuk tong ang thong no samawo nirok ni le toma purup tonglangba ang nirok ni rang asuk gari ni phö hai phö homani nirok ni toma purup tong ano rang rok mani toma purup tong ang bohok tomani toma purup tong nirok ni case phirok di homani bangoi ale tani phirok nai angle purup hoitesi case khai rogo borok bo purup hoitesi case no narwgo gang tani phirok nai chawo chaya kut song no sanai ani rang puisa bwkwrwi ang rang bai lai manai hai buya ang besi lai manai kubui sawi sisi manai purup tongo ani yaphao giba ani mobile bo purup maja ha boni mobile bo purup maja ha giba je saya no rongjak sini ngamble oro ano case ro sadi salai tongo bolong janga o de rong phere jakho bolong janga no rong phere jago purup tongo ano rang chao holayo o gari phalo holayo gari phalma ba nirok ba ke ma phalba loan bo sothai yang gari beren roisi bengaluru roi holayo nirok buhi tong khoprosi buhi no tong khoprosi nirok bengaluru gari ren roisi roi holayo kiren bro thai loan bo sothai sokphai jalai wisi nirok ba phalai ble bode ang de rang cha he ano de salai purup toblai di ang rang cha mani tongkhe ang o chalano rang romale ani bole purup tongo buini bwskango si bo ani rang 10,000 rok nawo 5,000 rok nawo bo namani ani bo thung purup tongo bo rang namani rok
bo ano haya khaimani rok boni mobile bo ma jaka ani mobile bo ma jaka ge baro jak snai na ble ta ano de case ro sa dihi salai tong niro upa pop bo phai di upa tok phai di hafana ang case ro saya omo kur ro si salai ne saya ma jagoi si sojak tongla hangke bono hai iya pa hai soya pu hake salai tongla puru bai ba su koploi ro jakla hangke ano kapal daga holayo ani kapal daga le ani bosai ano togui kelang yo tawi kelang yo anggar accident ngi si ani kapal daga ngi para borok luku borok anthung nogui sibui tongo ani kapal daga bahai ke ang soino de bahai thunu ano nogui tong bai boma hajar pho bosa hajar pho ang koroi ani ama baba koroi chok phale chawo risami phale chawo ani ama baba bosaki bilai howo bosaki bi mani purup le de tong nirong ni purup de tong ano ba sijak rung jake kok sabile holayo am haike case ti sama holayo rungjak sijak jingke nirong no tani ang bosaki bi janai de si hi ang sanai ba ang no khibi ma ble ang bohok taw hinda no tani sanai ba khibi wan hi tani sanai ba purup tongkhe tobolai di ang chayengkhe ang no chojak nai nirok chayengkhe nirok no chojak nai omo haike wok tang lai di nirok bo thana o phai purup tobai phailai di hake kong no banau goi hake sama bai india nirok jese kong no banau sai toni jese ano haya sai toni hafan ala purup si phunuk rojak purup si kok sanai